Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue à l'île de la Réunion, parce que dans cette émission, l'artiste de la semaine, cette semaine, on reçoit une personne qui nous vient de l'ouest de l'île de la Réunion, un endroit dans les Hauts de Saint-Paul qui s'appelle Bac Rouge. Ouais, ouais. Le groupe s'appelle Feoga. Ouais, ouais, Feoga. Mais lui, c'est Arsène, Arsène Gallet. Et nous avons le plaisir de l'avoir avec nous aujourd'hui dans cette émission, l'artiste de la semaine. Bonjour Arsène. Bonjour. Vous allez bien ? Bonjour, ça va, ouais. Ou la fé tout la rout dopi Saint-Paul, la-o, ziska isi. Ziska isi. É ou la pèrd shomin dan shomin ? Ariv la, d'apré moin, d'apré sak banna la aranzé si la rout, tousa. Ah, té kas la rout partou, donk mintnan i pèrd shomin. Ma pèrd, hein, ou la vi koman mal sa, ou la pèrd shomin dan shomin, parske èske i pé pèrd shomin dan in not shomin ? I pé arivé. I pé arivé. Pèrd shomin dan la mèr ? Dan la mèr, mi pans pa. Dan le sièl ? Dan le sièl, bon, moin la zamé alé. Ah bon ? Eh ben, li pèrd shomin dan shomin, alor. Ah, oui. Arsène Gala, Arsène Gala. En tout cas, nou lé kontan d'avoir aou aujourd'hui dans cette émission, l'artiste de la semaine. Oui, merci. Parske tout la semèn, ou lé l'artiste, ou lé l'artiste de toute la semaine. Parske dernièrman, ou la sorti in album, la, hein. L'album i apèl Inquiète pas. Inquiète pas, ouais. Inquiète pas, hein, parske lavé de koi èt inkié. Ouais, ben, na bonpé de shoz, défoi i inkièt, ben, la, moin la fé in istoir, Inquiète pas, é lé shanté avèk moin, avèk fi. Oui, parske zot lé a troi, déyèr, la. Oui, a troi. Hein, voilà, hein, Inquiète pas. En fait, c'est un album de quatre titres, hein, avec un cinquième en instrumental. Instrumental, hein, ouais. Donc, Inquiète pas, donc le premier morceau, et puis un deuxième, un pot-pourri, mais un pot-pourri de trois morceaux que vous avez dans le premier album. Oui. C'est ça, hein ? Ouais. Et ensuite, Système Babylone, sa, kan i parl Babylone, sé sirman in reggae, sa, non ? Système Babylone, sé in sistèm, sé reggae. Sé in reggae. Sé in reggae, in istoir. Voilà, in reggae, voilà. In istoir, bon, ki pas dan la tèt toultan. Ah. É apré, Mon île, néna dé o, néna dé ba. Hein, Mon île Bourbon. Mon île Bourbon, ben, moin la fé sa pou reprézant in ti pé sak mi pé La Rényon. Ouais, ouais, hein. Ouais, ouais, ésplik in ti pé parske sak néna, sak nou pé fèr. É Mon île Bourbon, nou na la vèrsion shanté é la vèrsion instrumantal. Parske i mèt ankor vèrsion instrumantal su lalbom konm la, parske si néna in moun i vé fé in karaoké dési ou koi ? Non, ben, sé pou bann déza, moin la vi dé albom ke lavé dési, bon, moin, si moin la voulu mèt ali an instrumantal. Parske ou rapèl lontan kan lavé bann vinil la. Oui, oui. Le moun té sort in morso, si la fas A, sé la fas shanté. Oui. La dézièm, sé instrumantal. Oui, instrumantal, ouais. Ouais, é linstrumantal té rann sèrvis pou bann demoun té mèt sa, é apré té pran mikro, té shant dési. Ouais. Voilà, donk sa, in poin pou sa osi, alor. Arsène Gallet. Poukoi le group i apèl Bac Rouge ? Non, landroi ou abit i apèl Bac Rouge. Landroi, sé Bac Rouge. Le group Feoga. Ouais. Hein ? Feoga i égzis dopi in bout tan, sa, hein ? Feoga, ouais, dopi pa mal d'ané. Ah ouais, ouais. É la, su lalbom, Arsène Gallet, lé trè gro, é Feoga, lé trè pti. Ben, sétadir ke sé in albom in pé pli pèrsonèl ke dan lalbom du group, ou koi ? Non, non, mé sa, sé la pèrsone la fé le jakèt, ben, moin la done ali tout lé zinskripsion, é bon, sé in bon pot amoin kanmèm. Mé apré, moin, si ma trouv drol koman Feoga té in ti pé pti. Ouais. Mé parske ou lé toujour shantèr dan le group Feoga. Oui, oui. Hein, le group Feoga. Alor, dan le group Feoga, kisa néna konmsa, hein ? Ben, pou linstan. Ou kisa néna ankor konmsa ? Ouais, défoi, i ariv, i shanj in ti pé, dalon, parske défoi, i ariv in dalon, i gingn pi suiv, li, soi li la gingn travay, li déménaz, parti de lot koté. Déménaz, si lé tro loin, ben, ranplas par in not. Ouais, ouais. Mé la, si moin la fé avèk, néna Emeric Thomas, néna Alexis Langlais, si ou doi konèt ali. Oui. Néna Alexis Langlais, néna Bruno Coupaman, oui, néna Natacha Gallet, néna, koman i apèl la ? Na pa mal de moun. Ouais, na pa mal de moun. É té anrozistré kèl landroi, sa ? Épi na Steven Collet. Oui, Steven Collet, oui. Na Véronique Marie-Louise. Ki shant osi dedan ? Oui, é Véronique i shant, i fé le kèr. I shant osi, i fé le kèr. Natacha i shant in pé, ouais. É sé ki ki shant le promié morso, Inquiète pas ? Si lalbom, sé Natacha la shanté. Sé Natacha ki shant, hein. Ouais. Alor, hein. Donk, an fèt, sé in albom de ou, oui, mé na dot pèrsone osi i shant dési. Oui, hein ? Ben, défoi, kom i fé mon istoir, sé d'apré sak moin la tiré, sé in tèks, lé méyèr fé a dé ke fé tousèl. Ah ouais, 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 ouais. Sé vré ke, lé méyèr fé a dé, parske sé in tèks ki na dé késtion, na dé répons, é in tèks, koman dir, in pé... In duo, sa, alor, hein ? An anglé, i apèl sa in feat. Ouais. In featuring. Voilà, hein, pou anploi bann nouvo mo, bann la itiliz koméla. Alor, la prodiksion lété fé par ma miwa ARS Production. Oui. Hein, é ARS Production, sé ki, sé le prodiktèr. Oui. Hein. É té tourné dan kèl studio, out albom la ? Dan kèl studio ? Ouais. In ti studio bien rouvèr la-o, bon, son non, mi rapèl pi tro. Té in gran kamarad amoin, té apèl Dan lé O Sin-Pol ? Emeric Thomas. Ah, Emeric Thomas. An plis, li lé mizisien dési, bon. An plis, li lé mizisien. É ali avèk Tarwan, la fé Tarwan, é koné Tarwan, é koman i apèl ankor ? Non, Tarwan, mi koné pa. Julien Taristas, fé in pé zouk. Ah, dakor, ok. Ali isi la donn amoin bon koudmin la-dsi. Ah, dakor. É konbien d'album konmsa ou néna déza ? Ben, sa sé mon troizièm. Le troizièm album, alor, hein, dakor, alor, ok, alor, hein. É konbien d'tan ant bann album, konmsa ? Le promié la fé 2 an, 2 an. Bon, konbien d'tan, la konbien d'ané ou la sort le promié, par égzanp, hein ? Le promié la di èt sorti, omoin 5 an. Ouais, ouais. 5 an. Ouais. Apré, 2 an é dmi, 3 an apré, moin la sort le dézièm. Ouais. É la, le tan pasé, la, moin la sorti. Donk, in album pou ou, sé tou lé 2 an, tou lé 3 an, a pé pré, alor. Ben, koméla, ou koné, i fé, si sèt ané la gingn fé inn, lé bon, mé lé pa fasil. Ah, lé pa fasil. Lé pa fasil. Ah, dakor, alor, ok, alor. É donk, du kou, ben, out album, i retrouv partou, sa ? Oui. Dan lé bak partou ? Hein ? Normalman, i trouv, dan tout lé bak, hein, parske mi trouv, moin, kan néna in kod bar dèrièr, konmsa, la, i vé dir ke lé dan tout lé bak. Oui, oui. Hein, é kan lalbum la pa kod bar, i vé dir ke zénéralman, i fo ni trapé avèk ou. Ouais, i fo ni trapé, ouais, ouais. É bann prodiktèr, bann zartis, mèm la ésplik amoin sa, koman i fo ke, mi la di tout le moun koman i lé, hein. Ouais, ouais. Regard in album, néna in kod bar, i vé dir, i pé trouv dan lé bak, hein. Parske kan ou pas dan in magazin, la, i fo trap le ti mashine, i mèt dési. Ouais, ouais. La, ben, konmsa, lé bon, alor, hein. Oui, travay prop. Ok, alor. Épi, ou néna in clip, hein. Ou néna in clip, é se clip-la, sé Mon Île Bourbon. Mon Île Bourbon. Na pa lontan sorti sa. Sèt ané mèm, dizon. Ouais, sèt ané mèm, sa, hein. Sèt ané, ouais. É Mon Île Bourbon, sé in ti pé, sé in shanson ki reflèt in ti pé La Rényon, bien antandi, hein, mé kosa ou di la ? Ben, Mon Île Bourbon, lé an dé vèrsion. Moin la fé le Mon Île Bourbon sur mon promié CD. Oui. É apré, moin la voulu fé le clip avèk. Hein ? É pou fé le clip ansanm, nou la désid de refèr le morso dan in not stil. Ouais, ouais. Ouais, é le morso i ésplik in pé ke, bon, La Rényon, si sé in pé touris, ouais, touris i vien vizité, zot i èm le matin, ou koné, zot i èm la foré, la marsh a pié, lapré-midi, zot i èm bronzé sur la plaz, souri sot, konm le dé. Konm i di dési. Ah bon, alor, dakor, alor. Ékout. Ah, ben, pa avèk souri sot tout le lon de la plaz, tout le lon dopi, dizon, Sin-Zil ziska Sin-Pièr, partou, é sa, sé koi, sé in ti séga, sa, in ti balad, koman ? In séga. In séga. In séga. Hein, lé bon, nou di pa plis, hein, nou mèt le morso tout de suit. Ouais. Nou ékout in kou le morso, hein, Mon Île Bourbon. Ouais. Lé bon ? Apré, nou revien. Mon Île Bourbon, ok. Mon Île Bourbon. Dakor. Lé bon ? Ok. Hein, le clip, Mon Île Bourbon. Le clip, Mon Île Bourbon, la, de tout fason, mèm si ou vé pi, pa grav, li la fine kalé. Alé. Non, ben, fé plézir. Lé bon. Apré, nou revien alor. Alé, à tout de suite. Si nout il lé pa gran, é son non i di gran, zabitan i devien nonbré é tout ras lé mélanzé. Sé in il de mèrvèy, i gingn bon réyon de solèy. La natir i fé révé, si la kot na la plaz pou alé bronzé. Touris i vien vizité, lo matin li mont la foré. Zot i préfèr marsh a pié pou zot konèt tout ti santié. I ariv lapré-midi, tanpératir la sanzé. Zot i antann si la kot, si la plaz, souri sot, zot i sa bronzé. Vréman nout lil lé pa gran, sé in zoli pèrl dan loséan. Zabitan lé bien akéyan, son non Lil Bourbon La Rényon. Par kont nout lil lé zoli, la di nou néna rien pou di. Kèl touris kan i vien isi, zot i kroi èt dan in paradi. Vréman nout lil lé pa gran, sé in zoli pèrl dan loséan. Zabitan lé bien akéyan, son non Lil Bourbon La Rényon. Par kont nout lil lé zoli, la di nou néna rien pou di. Kèl touris kan i vien isi, zot i kroi èt dan in paradi. Si nout lil lé pa gran, mé son non i di gran. Zabitan i devien nonbré é tout ras lé mélanzé. Sé in il de mèrvèy, li gingn bon réyon solèy. La natir i fé rèvé, si la kot, na la plaz pou alé bronzé. Touris i vien vizité, lo matin li mont la foré. Zot i préfèr marsh a pié pou zot konèt tout ti santié. É ariv laprémidi, tanpératir la sanzé. Zot i atann si la kot, si la plaz, souri sot, zot i sa bronzé. Vréman nout il lé pa gran, sé in zoli pèrl dan loséan. Zabitan lé bien akéyan, son non li voi bon La Rényon. Par kont nout il lé zoli, la ti nou néna rien pou di. Kèl touris kan i vien isi, zot i kroi èt dan in paradi. Vréman nout il lé pa gran, sé in zoli pèrl dan loséan. Zabitan lé bien akéyan, son non li voi bon La Rényon. Par kont nout il lé zoli, la ti nou néna rien pou di. Kèl touris kan i vien isi, zot i kroi èt dan in paradi. Ében, nou rovoila apré Mon Île Bourbon. Ben, anfin, nou lé touzour sur l'île Bourbon, hein, anfin, l'île de la Réunion, anciennement appelée l'île Bourbon. É konm la, néna bonpé d'moun i èm ankor apèl zot il La Rényon l'île Bourbon. L'île Bourbon, oui. Hein ? Ouais, ouais, hein. É donk, kan ou la fé se morso, sété dan sèt éspri-la, hein, in ti pé dan tan lontan. Oui. Hein, parske kan ou parl Bourbon, ou parl dan tan lontan. Ouais, Bourbon, moin lé né, moin la koni, ben, lézot avan té di l'île Bourbon, l'île Bourbon. Ouais, ouais. Bon, sé in non gravé. Ouais, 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 é voilà, hein. É donk sa, se morso-la, la, li néna in ti pé vèrsion seggae, nou vien voir ali la, hein. Seggae, ouais. Mé avan, ou lavé ali fé ali dan in not vèrsion. Avan té seggae mèm, mé in not stil de mizik. In not stil de mizik. Ah ouais, in reggae té grad pa parèy, sa la. Ah, parske reggae, sa la défoi dan plizièr fason, reggae. Sa la défoi dan in ti kadans. Ouais, ouais. É lot, fo di domoun, parske ant in reggae, in seggae, i grad pa toutafé parèy. Néna diférans. Néna in pé kan i fé, kan i grad, i fé tchouk, tchouk, tchouk. É néna in pé de seggae, i fé tchouk, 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 konmsa. Konmsa. Hein, anfin, mi di tchouk, tchouk, mé i fé pa. É na sa ti mont solman osi. Ouais, na sa ti mont osi. Ouais. Ah, na kèlk artis, i zoué gitar solman konmsa, an montan, hein, konmsa. Mé seggae, normalman, i mont. Reggae i désann. Ah bon, dakor. Anfin. Bon, ben. D'apré mon manièr mi fé, hein. Shakinn na son manièr. Shakinn na son manièr. É na sa ti fé lé dé, na sa ti mont, ti désann, i tap an mèm tan, na tout sort. Voilà, voilà, hein. É Inkièt pa, sa sé le tit de l'album. Poukoi ou la mèt tout l'album Inkièt pa, olié de mèt ali Mon Île Bourbon, par égzanp ? Parske Inkièt pa, sé le morso far. Oui, sé le morso, ouais. Sé le morso far. Si, ben, Mon Île Bourbon, moin na mon promié CD, sé Mon Île Bourbon. Ah, promié CD i apèl Mon Île Bourbon, alor. Mon promié CD, Mon Île Bourbon. Ok, alor, dakor, alor. É donk, ladan osi, na Mon Île Bourbon, mé dot vèrsion. Oui, lot vèrsion. Voilà, Système Babylone. É lot la port le non Mon Île Bourbon. Ouais, ouais, ouais. É Système Babylone, la, sa, sé koi ? Sé in pé revandikatèr, sa, ou la, ou dénons in pé, la, koi ? Pa toutafé dénonsé, mé défoi, ou di sa lé pa bon ? Ou di sa lé pa bon, sa lé bon, parske kan ou voi le pa bon lé bon, le bon lé pa bon, néna touzour in diférans de kontrèr, de, ah, é sa, sé in seggae osi. Ouais, mé bon, sa sé in reggae. In reggae. In reggae. In reggae. É si mi di ou fé in ti a cappella la dsi, ou gingn fé ? Si, i pouré. Koman i fé sa, alor ? Difisil fé in ti a cappella dan reggae, hein ? Non, ben, mi shant in ti morso. Shant in ti morso pou nou, alor. Mi shant in ti morso. Ben voilà, i shant in ti morso pou nou, alor. Alé, mi sava. Babilone dési la tèr pou konplik la vi. Sé in obzé lé mové pou nou lé noir. Lé noir, arèt fé kroir nou blan pou noir é noir pou blan. Partou ousa nou pas, nou lé èksploité. Poukoué Babilone, arèt pran nou la tèt. Lès anou viv dan nout sinplisité, dan nout sité. Babilone, arèt pran nou la tèt. Lès anou dan nout trankilité, tèl ke nou lé. Dakor, alor, super. É, mé pou ékri in morso konmsa, lé konpliké, si ou ékri an kapèla, parske ou lé in pé mizisien osi, ou ? Ouais. Hein ? Ou lé plito koi, gitar ou bas ? Moin fé in ti pé bas. Plito bas, ouais. Mé in ti pé ritmik, mé bon. Ouais, hein. É kan ou fé bann morso konmsa, la, ou lé akonpagné ou mèm o piano, oubien avèk in ti gitar ? Non, bin, avèk mon gitar, mé sa i rod ali. Gitar, sa i rod ali. Sa i rod ali, mé apré, mi donn in bon gitar. Parske si ou la poin in instriman dèrièr pou ékri in reggae konmsa, lé pa fasil, hein. Pa fasil, ba, sirtou, pa fasil. Ouais, ouais, lé pa fasil, bin. Ou lé plis koi, reggae, séga, oubien plito lokal, reggae, séga, ou... O bout di kont, moin lé, avan, mi té fé in pé variété, mi té son, dizon, rienk séga. Ouais. Mé apré, moin la fé séga. Moin la voulu fé séga. Séga, é apré, bon, moin la larg in séga dedan, moin té yèm. É la, moin la fé in reggae, é mon reggae, anfin, pou moin, mi oi ke la bien marshé, parske moin la idé kan mèm. Ouais, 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 hein. Ouais. In bon retour, hein. É se retour-la, é sé sa, hein. Inkièt pa. Inkièt pa. Hein, partou aktièlman, i pé retrouvé. É donk, mé konbien d'égzanplèr la sorti ? Moin la sort, promié kou, moin la sort 200. Ouais. Koné, konm la, sé sort pli bonpé. Ah, sé sa. Moin la sort 200, fé 400. É la, bin, na demoun, moin la pi, fo mi arsort. Ah, hein, ouais, ouais, ouais. Konmsa, i vo mié. Parske mi préfèr vann amoin mèm, anfin, eskiz, mi préfèr vann amoin mèm, port a port, mèm, hein. Ouais, ouais. Sé pou sa, konm i di ke sa la, hein, sé konm in bon kari, sa, hein, kan sa fé la, hein. Ouais. Vo mié la, ou rajout de sèl in ti pé, in ti pé, in ti pé an fonksion. Ouais. Hein, mé ou rajout pa in bonpé o dépar, apré lé pa bon. Ouais, hein, parske sa, ou la pri 1000, apré talèr, si i vann pa, ou rès la avèk. Parske demoun, konm la, na tèlman d'androi ousa ou pé ékout tout mizik. Oui, sur Kanal Austral, par égzanp. Oui. Apré, i ratrap. Ouais. Voilà, voilà, voilà. An tou ka, mèrsi bien, Arsène Gallet, hein. Gallet. É le group Feoga, kan zot i sort konmsa, lé toujour avèk le group osi ? Oubien tazantan, ou sort in ti pé tousèl, konmsa, par égzanp, kan ou na in prestasion a fèr, ouais, défoi, moin na dé ti prestasion playback, mé sa avèk inn ant lé dé pèrsone isi. Dakor, hein. Parske nou shant a dé, toujour listoir. Ouais, ouais, ouais. Sirtou le bann séga, sé bann ti zistoir in pé, hein. Ouais, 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 hein, dé duo, konm i di, voilà. Ok, alor, lé bon. É koman i fé, néna in niméro téléfone, i apèl aou ? Parske si néna in pé d'moun la bezoin Si, néna. Prestasion, konmsa. Mon niméro téléfone, sé 06 92 68 01 98. Dakor, alor, ok. De tout fason, Richard la ékri, mé ke pa si li ékri, té la, ou té la. Li va oir ousa li la ékri, hein. Oui, dan la mémoir. La, lé la, lé la, lé la, ya. Ok, Arsène, mèrsi bien. Ok, bin, mèrsi. L'artiste de la semaine. Ouais. Voilà. Big up Kanal Austral, mèrsi bien pou sa zot i fé pou nou. Lé bon, alor. Mi pans ke, bon, tout lé group sra, lé kontan. Ke sé landroi ke nou pé bien fé konèt anou. Ouais. Ouais, ke nou... Hein. De tout fason, Kanal Austral, Piment TV, lé la pou sa. Hein ? Ouais, lé bon, alor. Remarké, ouais. Ok, alor, bin, nou retrouv la proshèn foi. Nou retrouv la proshèn foi. Lé bon, alor, nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. É de tout fason, si nou retrouv pa, nou va gard dan télé. Ouais. Lé bon ? Alé, a la semèn proshèn.